Bakunzi ba Radio Television Burundi Bwiza, tugiye kubaha ikaze mu biganiro vya Radio Television Burundi Bwiza. Turi kumwe n'usanzwe arongoye Fondation Femido Jaba muri commune Muha, Madame Esperance Nkuru Nziza, aratubwira cane cane ivyaranguwe muri Fondation Femido Jaba muri commune yabo ya Muha. Turabahaye ikaze. Murakoze cyane. Muri komine yacu ya Muha, muri Fondation Femido Jaba, twarashoboye kurangura ibikorwa byinshi by'urukundo. Turasuhuza abagwaye, turaraba ababuze, tukaduga uwabuze tubarira ati nabuze umuntu, tugafatana mu nda muri urwo rukundo, tugatwara ishurwe, tugashika ku muvukanyi yabuze. Abavyaye batubarira bati twibarutse, tukagenda tugatera impundu, tukaryoherwa. Vraiment, fondation tukabona ko yaje izanye ikintu kinini cyane mu mitima yacu. Turashobora kugira urukundo, turamenyana, turabona ko twungutse cyane kubera fondation. Ego, turumva neza ko Fondation Femido Jaba yakoze ibitari bike muri komine Muha. Mbega ivyo mutegekanya kubandanya mukora canke ibindi bishasha biri mu migambi muzobandanya mukora mubicishije muri Fondation Femido Jaba vyoba ari nk'ivyahe? Ibyo dutegekanya ni byinshi. Tugomba kurushirizaho urwo rukundo, turondere abanywanyi bashasha biyumvamwo akaranga n'imico kama iranga igihugu cacu, kandi tubahimirize ko urukundo ari rwo ruja imbere. Ikindi, turagomba ko fondation, sinzi ingene novuga, ko ibintu bijanye n'akaranga, abatwa twobagendera cane, nabo bakiyumva biciye kuri fondation yacu, bakumva ko baronse umuryango bakunda, bakumva ko ubwoba bwabahezemwo. Twebwe twaragiye kugendera umutwa igihanga, turabona ko batutambi, barabyina, bararyoherwa. Turabona mu mutima ko hari ikintu tubandanije ivyo bikorwa tubikora, bobona bati turi mu bandi, ntibikumire. Ego, Madame Esperance Nkuru Nziza, mbega umwenegihugu wo muri komine Muha yifuza kwinjira muri uwo muryango mwiza, muri Fondation Femido Jaba, kugira ngo yifatanye namwe muri ivyo bikorwa vy'urukundo, bisaba iki? Umwenegihugu agomba kwinjira muri Fondation Femido Jaba muri komine yacu ya Muha, hasabwa ifoto yiwe no kuba turamusigurira ico ari cyo yinjiyemo: ni imico n'akaranga, ni urukundo. Hama akavuga ati jewe ibyo ndabishoboye, tugaca tumwinjiza. Murakoze cane. Murakoze nawe. Bakunzi ba Radio Television Burundi Bwiza, murumva ko muri komine Muha, kugira ngo winjire muri fondation, ata kintu gihanitse bagusaba, ahubwo ari urukundo, umutima w'urukundo. Wandanye gukurikirana ibiganiro bica ku mbonesha kure Burundi Bwiza.